Daudaun ne'e ha'u iha ona edifísiu administrasaun munisípiu Bobonaro. Atu informa ba ita-boot sira katak eventu Festivál Fronteira ne'ebé ho tema jerál interkámbiu kulturál no hametin rekonsiliasaun. Tuir ajenda ne'ebé iha katak iha tuku 5 oras Timor-Leste sei iha welcome dinner. Hanesan ita-boot sira haree iha ha'u-nia kotuk. Fatin ba welcome dinner prepara ona no lakleur tan bainaka sira sei to'o mai iha fatin refere. Festivál Fronteira ne'ebé ho tema jerál interkámbiu kulturál no hametin rekonsiliasaun. Iha oras Timor-Leste tuku 5 liu kraik ne'e. Maluk sira, iha ne'e mós atu informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e iha fatin welcome dinner. Udan boot. Ya, maluk sira, atu informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e bainaka sira mós to'o ona iha fatin welcome dinner. Maluk haree-na'in sira, katak daudaun ne'e iha akontese mós udan boot iha munisípiu Bobonaro, no mós iha fatin refere. Maluk sira, iha ne'e mós atu informa ba ita-boot sira katak Fatima Welcome Dinner nakonu ho bee-nalihun tanba udan boot. No bainaka sira ne'ebé to'o ona mai, labele mai iha meza ne'ebé preparadu, ho razaun udan ne'ebé boot. Maluk sira, atu informa ba ita-boot sira katak mezmu ke udan boot, maibé bainaka sira kontinua nadodon mai iha fatin welcome dinner.